สวัสดี nyob zoo na. Hnub no tuaj ncig hav zoov ib leeg, hav zoov loj thiab, kho siab zis xwb, kev mas du lug xwb. Hnub no kuv los coj peb mus ncig ua si. Ntawm no yog nyob rau Thaib teb na, nyob rau Thaib teb. Tib neeg mas tuaj ua si heev tshaj plaws li thiab, kev du lug li qhov nej pom no xwb na. Kuv coj peb mus seb tom hauv ntej muaj dab tsi zoo nkauj na. Coj peb mus seb tom hauv ntej muaj dab tsi zoo nkauj yom. Hav zoov mas loj loj tsaus nti no xwb lawm. Ntawm no ces yog ntawm qhov tsov coj nkauj ntxawm los ntag qhov no na. Peb mus seb puas pom tsov thiab poj ntxoog thiab, ho puas pom es Nuj Nplhaib thiab nkauj ntxawm lawm. Hais li no mas cas ua rau kuv xob ib ce lauj. Qhov tias, qhov no zoo li qhov Nuj Nplhaib pw lawm dag xwb. Tej qab zeb no los du lug lug no xwb. Peb mus si na, rau qhov tias peb mus ua teb los ces lawv coj peb los ncig xwb yom, ces kuv tsis hnav khaub ncaws kom nws zoo nkauj na yom, ces kuv tsis yees kuv rau nej saib na, kuv yees teb chaws ua si no rau nej saib xwb. Txog ntawm ib qho no lawv sau ntawv no na, ห้ามทิ้งขยะ no yom. Lawv txwv tsis pub pov khib nyob โปรดระวังร่องหินเลิก kom nej ceev faj cov pob zeb uas nws tob na yom, กรุณาเดินตามเส้นทาง Ok, lawv kom mus raws li txoj kev xwb na. Kav poob cov qhov pob zeb no tob tob li no tom lawv hais nej saib hauv no na. Mus li cov qhov pob zeb tob tob tas zog. Wow, ib lub paj zoo nkauj tas mas nyob ntawm ntug kev no zoo nkauj tiag tiag li os. Saib seb ntxiv tsw qab lawg xwb yom, tab sis mas kuv tsis hnia, tsam ib pliag ces tsw quav thiab xwb. Ok, txog qhov chaw zoo nkauj, paj tawg nra iab tej no xwb lawm, qhav ntxiag xwb. Zoo nkauj tiag tiag li. Qhov no ces qhov Nuj Nplhaib thiab Ntxawm lawv ua nav lawm ntag na. Qhov no ces toj zeb zag dawm zeb tso lawm ntag ho. Ok, wow, tsob paj pem no mas tawg zoo nkauj tiag tiag li os lawv, kuv rub los peb saib na. Kuv xov tooj nws pom plooj plooj ces pom tsis zoo nkauj yom. Nej tuaj pom kev tuas tseev mas xuaim zoo nkauj tiag tiag li. Cov plaws twg lawm xwb tam sim no. Txog ib daim paib no thiab, daim paib no lawv sau hais li cas? Ntawv Thaib xwb, kuv nyeem los ntshe tab luv xwb ces peb saib ua ke xwb yom. Paj tawg nrag paug tej no xwb zoo nkauj kawg li. Cov paj no zoo nkauj kawg li no tab sis thaij xov tooj ces nws tsis tshua zoo nkauj yom. Ces kuv coj peb mus nram no na. Ua lawv toj zeb zag dawm zeb tso ces yog tej no ntag ho. Ok, cov pob zeb no nws ua ib qho ib qho li no zoo nkaus lub khob khaum ua kib na. Ua paj zoo nkauj tiag tiag li os. Tab sis lawv txwv tsis pub de os. Nej tuaj ces leej twg tsis paub ntawv Thaib no los lawv txwv tsis pub de na. Ok, lawv txwv tsis pub de lawv cov paj no. Ces nco ntsoov hais tias thaij duab xwb txhob de na. Nej de ces lawv muab nej nplua na. Zoo nkauj tiag tiag li. Toj zeb zag dawm zeb tso ces zoo li no xwb tiag. Tos Ntxawm ho txiav txim siab nrog txiv tsov los los. Nyob tau kho siab khuav, nyob tau kaj siab lug xwb. Cov paj cov zoo nkauj li no. Ok, cov paj no zoo nkauj tiag tiag li, tawg tau tshiab tiag tiag li. Ok. Sab tiag thiab lawm. Ua, tso xov tooj rau nej saib xwb, tsis ntsia ko taw li thiab. Nplees ko taw, mob ko taw kawg li thiab. Peb mus saib rau tom no, seb qhov twg yog qhov Nuj Nplhaib los caum tau tsov thiab ntxawm nkawd na. Cov pob zeb no zoo nkauj tiag tiag li lawm. Txawb pawg lwg cuag ib co vaub kib xwb. Ib tsob paj tawg zoo nkauj ntawm no na. Cov paj no mas zoo nkauj tiag tiag li. Sab tiag tiag li os lawm. Sab dhau kuv av tsis tau lawm, yog ntawd li ces kuv tsis av li lawm. Kuv cia li coj peb mus xwb. Ua yog ntawm no tsis paub xyov mus tog twg lawm, mus tog twg los mus li. Pem nram no ntej mas coj nej los pem, lawv tias pham Sub Thoo no na, pham Sub Thoo los dab tsi na. Tom ntej tom no na, ho ntawm no yog Lan Him Pum na. Him Pum na, yog Pum no tsis yog Pum no, Pum no. Ua, nram no yog nram qab tsuas ntab sub ntag lawm. Sab tiag tiag li. Tuaj txog ntua qab tsuas ntab uas Nuj Nplhaib los tshuab nplooj rau ntxawm lawm, lawv kho siab khuav xwb os, tuaj txog ntej rooj teb no. Zoo nkauj tiag tiag li na. Ntawm no yog daim paib thiab yom. Ua, zoo nkauj tiag tiag li os. Ntawm no lawv sau hais cas no, Phu Phi Sit Lam Him Pum no na, ความสูงจากระดับน้ำ ระดับ no ระดับน้ำทะเล yog 1262 mev. Ua, lawv kho siab zim puag nram qab tsuas ntab xwb. Xiam dai qhov tias tsis hnav khaub ncaws tuaj thaij duab. Ua, qhov no hauv tob tiag li na. Tab sis kuv cia li kav daum xwb, rau qhov tias kuv xav mus nram no dhau lawm. Ua, zoo nkauj tiag tiag li lawm. Ua, ua, อันนี้กูว้าวเลยนะทุกคน ว้าวเลยนะ โห สวยอีหลีทุกคน แต่กูกลัวนิดๆ นะ Kuv me ntsis ntshai, zoo nkauj tiag tiag li lawm, tab sis kuv me ntsis rhiav muag ces kuv tsis tau luag nyob ntawd tes tuaj cuag ntxiag xwb. Mas nim pum, ok, สวยมาก สวย โอ้โห Kho siab zim puag nram qab tsuas ntab xwb lawm, kho siab zim rau qab tsuas ntab tiag tiag li no na. Kev muaj ib txoj kev mus tim no yom, tab sis mas peb puas mus sab tid ne, nyob sab tim ntuj tim no tau os. Ok, sab tid lawv kuj ua ib txoj kev tab sis txoj kev qub qub ces peb lam nyob nram no xwb. Ok, peb nyob nram no ib pliag kuv, peb sib ntsib no xwb yom, ces kuv ntsia lub niag qab tsuas ntab no ib pliag kuv mam li tso sab pem rau nej saib, sib ntsib.